Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni in ah hih Pharisee mite le Sadducees mite in ah Lai Siangtho a sim ciang ahi zongin, Topa Jesu tawh kimuh ciangin ah hihte tel lo in ah amau upmawh tawh tel ahih manin a khialhna thu Topa Jesu in a hilhna thu hi thei hi. Bangci hiam cih leh misite thawhkikna tawh kisai in ah amaute in tel lo ahih manin ah Topa Jesu in bangci, note nakpi takin na khial uh hi ci. Tuni in ah eite lakah zong, ei Khristiante lakah Lai Siangtho i sim ciangin ah tel lo in ah a khial tampi tak i om hi. Pasian i deihna bang hiam cih a tel lo a khial tampi tak i omna thu tuni lungdamna Lai Siangtho in theisak hi. Hih Lai Siangtho sung i et ciangin ah Sadducees a cihte in ah kuate hiam cih leh Jew minamte lak panin ah amaute in ah a tuam khat in ah amau le amau nam khat a a kingaihsunte hi-in, amaute in ah misisate pen thawhkikna om lo ding hi ci a umte hi. Thawhkikna pen a um thei lote ahi hi. Tua khit ciangin ah kha nuntakna, kha pen ahih leh dawi tawh kisai, kha tawh kisai pen a um mahmahte na hi uh hi. Tua khit teh Pharisee i cihte leuleu in ah kuate hiam i cih ciangin ah amaute in ah hih Jew minamte lak mah panin ah amaute in ah thukham zuih ding a kin mahmahte le midangte sangin ah amau pen a kimipisak zaw in ah kineihkhem a a omte hi hi. Ahi zongin ah amaute in ah thawhkikna thu um hi. Tua ahih manin ah hihte sungah i et ciangin ah amaute a leitung nuntaknate tawh ngaihsun ahih manin hih pasal khat in ah zi nei in ah a pasal a si hi. Tua khit teh a naupa tawh a luah suksuk tuate pen thawhkikna munah kua i zi hi ding hiam ci-in Topa Jesu in a dong hi. Tua munah i et ciangin ah amaute in ah thawhkikna a hun a tun ciangin ah Sadducees ten pen thawhkikna om lo ahih manin ah um thei lo. Pharisee mite in ah thawhkikna a om lam pen um in ah, ahi zong kha tawh kisai bek um ahih manin ah pumpi tawh om ding um lo. Tua ahih manin ah Topa Jesu a dong ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu a dawnna ah thawhkik ni hun ciangin ah mi siangthote bang ding hi. I vekpi in ah unau sanggam khat bang ding, vantungmi mi siangthote. Tua ahih manin ah tua i zi cih bangin ah om nawn lo ding hi ci-in ah a genna thu hi thei hi. Ei Catholic te upna ahih leuleu leh thawhkikna tawh kisai in ah i pumpi le i kha thokik khawm ding ci-in ah eschatology ci-in ah ni tawp ni ciangin ah i pumpi le kha kigawm khawm ding cih i um a, Topa Jesu in ah han sung pan a thawhkik khit ciangin ah a pumpi le kha kigawm in ah a thawhkik a, a sih nawn loh mah bangin Topa Jesu a mute thawhkikna tawh kisai in ah Moses te, Elijah te a mute in zong a pumpi mah bang a muh mah bangin ah ei a pen vekin kigawm ding hi ci-in ah kituak hi. Tua ahih manin ah hih thawhkikna tawh kisai in ah eite in ah misite nangawn a han kuang nangawn i zahtak a, a luang pen lawban tai in ah tuisiang i thehnate hih pumpi le kha kigawm kik ding hi cih i upna hang ahi hi. Ahi zongin ah bangci bangin ah kigawm kik ding cih pen ei leitung mite in ah i tel zo kei hi. Tua i tel leh Pasian hi pah ding hi hang. Tua ahih man Pasian in telsak lo. Ei upmawh dandan in a ngaihsun in ah pawlkhatte in ah leh tua bang a kigawm kik hi leh a kihaltumte bangci ding cih dong ciangin ah ngaihsun hi. Tua pen leitung mi manin ah zong a ngaihsun huai thu khat hi a, ahi zongin ah Pasian thu tawh kisai in ah i tel dingin a thupi penpen in ah ahih leh Topa Jesu in hong hilhte um ding, hong hilh tantan in ah um in ah tua i theihnate tawh i zuihna in ah Pasian i thu i theihna ahi hi. Tua ahih manin ah hih upna tawh kisai a telcian tak a hong hilh ding kua hiam cih leh Topa Jesu mahmah in gen in ah Huhpa Kha Siangtho hong pai ciangin ah amah in ah note tawh tel theihna hong pia ding hi ci hi. Huhpa Kha Siangtho hong pai ciangin ah bang hong piang hiam cih leh Pentecost pawi ni panin ah pawlpi hong piang hi. Tua pawlpi sungah thuman thutak hong hilh ahih manin eite in thu i nget ciangin ah Catholic siangtho pawlpi hilh thu siangtho khempeuh ka um hi i ci hi. Tua hong kumsuk Kha Siangtho a sang mi khempeuh in ah Peter i thugen pen amau aw takin ah za hi. Tua khit teh a tel dan kibang hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Catholic siangtho pawlpi hilh Lai Siangtho i sim ciangin ah i tel dan kibang hi. Tua ahih manin Lai Siangtho pen pawl dangte in ah kei tel dan, nang tel dan ci-in ah Amah upmawh tawh a tel pen a mansa hi. Ahi zah Topa Jesu Kha Siangtho hilh pen pawlpi sungah tua thuthuk om ahih manin ah Catholic pawlpi hilh pen kikhel ngei lo. Kei i tel dan le a dang siampi khat a vekin ah a kibang ahi hi. Tua in ah Kha Siangtho in hong ompihna le tel theihna hong piakna hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu in ah note nakpi takin na khial uh hi a cih khawng in ah Lai Siangtho i sim ciangin ah a khiatna ei deih bangah i deih kaih ziauziau tawh kingah lo in ah pawlpi hong hilhna tawh i tel ding a kisamna thu hong theisak hi. Tua Kha Siangtho in ah pawlpi a i hong hilh bangin hong telsak ahih manin tuni in ah eite upna khat, pum khat, tuucing khat, tuuhon khat i hihna zong tua in ah hong lak hi. Tua manin kong it thuzui nu le pa le naute, eite in ah leitung thu tawh i upmawh a, i ngaihsutna tampi om ding a, Lai Siangtho zong i sim ciangin ah ei leitung pilna bek tawh i ngaihsut ciangin ah i tel zawh loh hun tampi om ding hi. I san zawh loh hun tampi om ding hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho Pasian eite tel theihna hong pia in, tua pen pawlpi sungah hong hilh ahih manin pawlpi hong hilh dan tawh a kituak kei leh a khial hi cih kiphawk in ah tuni Lai Siangtho i sim ciang hi ta leh, na i sep ciang, thu i nget ciang ahi zongin ah Kha Siangtho tawh kisaina te ciang Kha Siangtho hong telsak, pawlpi sungah Kha Siangtho i cih in ah mi a kipumkhatsak hi a, a kikhenthangsak hi lo hi. Ei tel dan pen pawlpi hong hilhna tawh a kituak kei leh tua pen a khial hi hang cih kiphawk in ah tuni Topa Jesu in ah Pharisee mite le Sadducees mite tungah note in nakpi takin na khial uh hi a cih phawk in, eite in zong Lai Siangtho i sim ciangin ah i khialhnate kiphawk in ah pawlpi hong hilhna bangin ah i tel zawh nangin hanciam ni ci. Tuni tua zah tawh hanthawn ning, nakpi takin lungdam hi.